Hello friends, lamsogo norokno hain hai. Friends, sangtini nalifinai omo bahino Tripura hasteni government job notification nongkorjak omo hangkai sangkisa salsakang saiman laikia junior engineer ni o jagao job langjangnai TPSC ni bisingtwi hinnainai hingkai afuro je vacancy swngnokmano aro hingkhe prai 200 ta abo hai moton vacancy faijak hingkhe abo hai kheno tawaisa borok o jagao tebo vacancy bari rijaka o jagao tai 200 ta moton o jagao tlangnai hingkhe chwng o jagao oboni pura detail saimanlainai oro tai bwswk o jagao vacancy paikha tai ST rok ni tai SC OBC abo hai category wise bwsajak o jagao rwjaka aboni chwng nailainai hingkhe jodi norok puila ang je video ani o jagao no ang upload khaijak channel no norok nugui tongo o jagao ang saka afuru online rok bahai khainai bo somai jora last date aro swngjaktong saimanka video hingkhe jodi norok kebabo naiya hingkhe video ni link ang ani description box o rirwano norok aro thangui bo naimannai hingkhe chwng o video no puya nailakrana go video hingkhe chwng saiman tongmo hingkhe 9 tarik December 2022 tariko omo notification hainhai publish khaijaka hingkhe o jagao notification number rok jotono o jagao ani debra site norok nugui tongo hingkhe omo afuro advertisement number no nugui tongo hingkhe chwng tabuk nailainai mo hingkhe o jagao junior engineer o jagao norok nugui tongo TS grade 5A degree civil electrical tai mechanical ni tlangnai abo hai kheno o jagao tongphiro group B gazetted and junior engineer TS grade 5B hingkhe abo hai khe o jaga diploma civil electrical tai mechanical ni o jagao tlangnai group C non gazetted hingkhe o jaga nugui tongo norok PWD ni o jagao tlangnai mane public works department o jagao tlangnai aboni throat hingkhe omo hingkhe oro norok ni exam aboro bwsakang mo wngkha khe norok ni combined competitive exam ni bisingtwi o jagao job langjaknai hingkhe chwng o jagao nailigrana oro name of the post o jagao pura detail chwng kaisa kaisa naitalaina oro puila dige rok bagui swijak o jagao hingkhe oro chwng nailainai junior engineer civil rok bagui salary hingkhe oro mannai 47,600 hingkhe abo hai kheno oro category wise bebang no o jagao vacancy bagui rwkha hingkhe oro chwng nugui tongo puila oro UR rok bagui swijak 46 ta abo hai khe o jagao ST rok bagui tongo 27 ta tai SC rok bagui tongo oro 15 ta vacancy abo hai khe total milagui o jagao 88 ta oro vacancy wngkha civil engineer o hingkhe abo hai khe o jaga degree ni no bahaino jara mechanical porijak borok ni bagui mo hingkhe oro beton o jagao swijak 47,600 hingkhe abo hai kheno o jagao category wise vacancy bakjak oro puila nailainai UR ni bagui o jagao 3 ta ST ni bagui 2 ta tai AC ni bagui kaisa hingkhe abo hai kheno o jaga total wngkha 6 ta o jaga vacancy mechanical ni bagui hingkhe abo hai kheno degree ni no bahaino omo wngkha electrical engineer jara khlaijak borok ni bagui salary hingkhe tai same no hingkhe abo hai kheno UR ni bagui o jaga 3 ta vacancy tai ST rok bagui 2 ta AC rok bagui kaisa abo hai khe total o jaga vacancy wngkha 6 ta hingkhe abo hai kheno o jaga tabuk chwng nuklaikha mo wngkha khe oro diploma rok bagui o jaga tabuk swijak diploma jara khlaijak civil engineer o hingkhe borok o jagao apply khaimannai borok ni o jaga beton mannai 34,700 hingkhe abo hai khe o jaga puila UR ni bagui swijak 46 ta vacancy abo hai kheno oro ST ni bagui 27 ta vacancy tai AC rok bagui 15 ta abo hai khe total o jaga wngkha 88 ta vacancy hingkhe abo hai kheno mo bahaino diploma ni no jara mechanical department nai porijak borok ni bagui o jagao hingkhe oro salary to same no jotoni no hingkhe abo hai kheno o jagao UR ni bagui 3 ta vacancy ST ni bagui oro 2 ta tai AC ni bagui kaisa abo hai khe total vacancy wngkha o jagao 6 ta hingkhe chwng aborok to saiman laikha abo hai kheno teisa tongkha yango norok nugui tongo omo wngkha khe jara diploma khaijak borok ni bagui mo bahaino jara electrical o diploma khaijak abo wngkha khe borok oro apply khaimannai borok hingkhe o jagao puila nukha oro UR ni bagui 3 ta abo hai kheno ST ni bagui 2 ta AC ni bagui kaisa hingkhe total o jagao vacancy wngkha 6 ta abo hai kheno o jaga CV khe jara o jaga women candidate rok bagui omo khe reserve for women candidate bwrui rok bagui o jaga reserve seat abo hai kheno o jaga bongni bagui bo swijak obo norok kaisa kaisa khe naithok sidi ang sana khe belai video logoi tanai bagui oro bo haino bebang no sirwkha borok vacancy rok tai category wise bahai khe bakjaka borok jotono swijak norok naithok sidi total post rok o jaga o bebang no details swijak hingkhe
hingke o jaga o borok sirika norok ni o jaga last date je tongmani aboni extend kainai o jaga 10 tarik January 2023 porjonto khlai rijaka saringni 5 ni bisingo norok apply khaimannai hingke abo hai ke norok jara apply khaina muchungnai rok norok apply khai di somoi to tongkho hingke jara amo hai ke tebo channel ni bisingtwi job notification mana muchungnai borok o channel o subscribe khaitoni tei notification bell no bo press khainai on khaitoni jate ang jephru video upload khaio norok log login no notification mana bagui hingke norok sob somai no channel o kwrwngwi tongdi tei amo hai ke norok bagui bang video slamoi tongnai hingke jori norok কোনো কিছু অসুবিধা hingka no comment kai swngwi naimano ang norok no jodi mangka khai reply khainai hingke tini video asung khenai norok joto naitok rok no belai kheno hambai।